Iya. Anak urang si kubang putihan pai kabaran hari sanjo memakai baju guntiang Cino guntiang Cino ulah rayu si daun siriah bacarai pinang yo tampuanyo Saria baju ganya pai mangale ka padang luar iyo sari ba ayam putih ko indah ko alam menyembah jiko mandi denai di hulu ayana adia sawa di sawa usa dikaruahi jika mati denai dahulu matina usa adia jangwa di jangwa usa diratoki sari ya baba juga nia pai mangale ka padang luar iyo sari ba ayam putih ko indah sito alang menyembah iko mandi denai di hulu ayana adia sawa di sawa usa dikaruahi jika mati denai dahulu matina usa adia jangu usa diratoki jangwa usah diratoki jangwa diratoki